Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Voice of America r hóbor. Bormar military de asé Arakan Rakhine State or modde asé Rohingyar maiyafuaindór uore biyata abiyata gura maiyafuaindór uore de asé burai goijjé de, rape goijjé de, ar híyanor mutalik de asé 72 baror meeting zibá niki Switzerland Geneva modde de asé meeting óibo de héçe de asé mocuwara goríbar asé, zibár nam niki CEDAW Committee Elimination Discrimination Against Women. Koum forók gorí maiyafuaindór uore burai gorí de ínoré hótom gorí felaibálla ar de asé héndilla Geneva modde asé háliya lóti cúru gorí May macór 8 tarikór din foijjonto de asé e meeting ot de asé mocuwara gorá zaibo buli hoi Voice of America r hóbor modde hoiyé. Aiyédde cúkkurbar dinot February 22 tarik, 22 tarikór dinor modde Geneva cóor modde de asé United Nations Committee Elimination Discrimination Against Women Committee ar dai híbar torfóttu de asé koum forók gorí de asé héndilla maiyafuaindór uore burai gorí de ínoré hótom gorí fela committee r torfóttu de asé héndilla Bormar hál loi hoitó sailé ar híyanor mutalik de asé mocuwara goríbar asé buli hoi hóbor modde hoiyé. Ar híyanor mutalik de asé foóñsa giyé Bormar ziyán niki statement asé yían za ar ziyán niki Rakhine Pin Arakanor bútore de asé honó Rohingyar musolmanor maiyafuaindór de asé héndilla hórom maincé de asé honó ekkán de asé mutalik de asé international community de asé añáráre de asé moddima kúlibo hoódde híyanot de asé gosá lona zaibo buli hoi de asé Bormar torfóttu de asé hoiyé. Aró zan za, zeén niki Bormar hókumote de asé ekkán statement or modde hoódde hondilla, añára de asé Bormar military ókkole de asé honó Rohingyar maiyafuaindóre burai no gorí, ar añára de asé honó ekkán moddima gorí no faribó hoi de asé Bormar torfóttu de asé yíanoré hoiyé. Ar ziyán niki statement hoór Bormar torfóttu de asé yíanor hálot mutabek hoitó sailé, ziyán niki Bormar de asé yíanoré sign goijjé de hondilla Committee Elimination Discrimination Against Women, CEDAW, híyanor wada mutabek hoitó sailé yíanor de asé mani za foribó, ziyán niki Gender Equality Network, GEN, maiyafuain morotfuain de asé ekkuri de asé ekkuare fa foribó, ziyán niki héndilla Yongrare muiye de asé, zibá niki Mame Sempe fuiye de asé, Kota Yuan loi de asé, Kota Yuan loi de asé, wal goijjé de héçe de asé hoiyé. Aró de asé héndilla Bormar side or torfóttu de asé, ziyán niki statement diyé, yíanor mutalik hoitó sailé Bormar hókumotolla de asé yían de asé asan asé né, ziyán niki Bormar decóitta ókkololla de asé, endilla insaniyotor de asé maincór dhaila de asé, yíanor de asé hás gorí mozbut gorí ziyán niki tuli diyé, híyanor mutalik de asé Bormalla honó ekkán de asé endilla aramiyot táibo né. Lekin Borma hókumote de asé duniyai de Rohingya maiyafuaindór zulum goijjé de hoór. Lekin Bormaye de asé honó no goré buli hoi tarár statement or modde hoilé de asé duniyai yían honoré gosí no ló. Ar de asé héndilla Bormar side or torfóttu de asé statement ziyán diya giyé híyanor mutalik hoitó sailé ehónor time ot Bormar hókumotor side or torfóttu de asé yíanoré zanar de hondilla bidec ókkolor modde bidec ókkolor hoitó sailé Human Rights Watch e de asé endilla arguwa dhaiyé de asé endilla tarár torfóttu de asé yíanor hoó de hondilla decór bútore de asé Bormar military ókkole de asé héndilla CSO de asé yíanoré de asé hás gorí lot fana de hondilla Rohingyar maiyafuaindóre burai no goré de héndilla lot fana zar, ar Rohingyar maiyafuaindóre burai goijjé de héndilla lot fana zar, ziyán niki Human Rights Watch or torfóttu. Mame Sempe fuiye de asé yían hoó, yían niki interim report or modde de asé yíanoré lot faiyé de hondilla hás gorí zoruri hoitó sailé interim report or sual mutabek yíanoré de asé sóiyi gorí illa yíanoré de asé ye 4 bosóror modde ebbar, 4 bosór baade ebbar dahá za de hondilla lara za de. En time or modde yá de asé 2 bosór ói giyé de time híbar modde de asé akéri dahánor modde hondilla hoilé ziyán niki statement siyong en za asé híyanor mutabek hoitó sailé committee r torfóttu de asé yíanor de asé hotá hoó zar báfiyona mamela ókkol de asé lot faiyé. Zinor bútore niki de asé endilla Bormar hókumotor endilla kisímor kiyólla goijjé maiyafuaindóre burai gorá. Ar de asé yíanor de asé honó ekkán de asé endilla bodoli de asé honó bodoli yíanor de asé honó torki goríbo héndilla asé né siyong en za hén hoi de asé sual goijjé. Interim report or modde de asé añárar torfóttu de asé yíanor de asé honó ekkán de asé héndilla bodolibor nái, yían de asé héndilla age zendilla asé héndilla mutabek de asé báfiyona ham gorí zaibo, ziyán niki Rohingya koumor maiyafuaindóre zendilla zulum goijjé híyanor mutalik furafuri ham gorá zaibo. Endilla Kota Yuan uiye de asé aró sual gorédde hondilla hoilé de asé Mame Sempe futtún dase, ehónor latfi thaimor modde, ehónor thaimor motafek hoitó saile, endilla maiyafuaindor uore dase insaniyotor hókkor motafek hoitó saile, Bormar hókumotor sára zimmadar ókkole dase, hás gorí endilla zimmadar ókkole dase, yiánor moto dase buzíyona cúndor gorí biyasanar sáte dase ham ókkol dase goríbolla hoór. Zenne ki maiyafuaindor insaniyotor hókkor motafek furafuri dase, furafuri right diya foribó, buz motafek hoitó saile maiyafuaindor dase honókkan dase torture gorí nofaribó. Ar dase ehón maiyafuar torfóttu dase hoódde hondilla, yá dase 2 bosóror bútore dase hás gorí forók gorí hoitó saile, endilla bodola hoitó saile, endilla hás gorí becicca dase, beca beci dase héndilla maiyafuaindor uore dase zulum ókkol ówa giyé, zenne ki becicca hoitó saile dase honókkan dase endilla bodolli di nái. Tolla hoitó saile maiyafuaindor uore dase beca beci dase zulum ókkol óiye. Ar maiyafuaindor dase zulum gorattún dase furafuri, yián ekkán dase zulum goijjé de híyan dase kanunor dase ekkán dhoóñr dase hélaf óiye buli hoi dase, ar hé bottor hottún dase hoór. Aró zana zatte hondilla, endilla dase Kachan Piyanor modde yó hoitó saile, endilla Kachan Piyanor dase mastorni Serama sairjonor dase kún goijjé de mamela híyanor mutalek, endilla Kachan Piyanor modde dase e hálot solle, zenne ki Kachan Piyanor modde zendilla óiye, héndilla hálot ókkol solle, ehónor thaimor modde dase Arkanot, Rakhain Piyanor modde dase endilla dase international community dase yiánoré zuror sáte gorí hoódde hondilla, maiyafuaindor dase burai goijjé de, rape goijjé de héndilla yiánor dase furafuri dase taráre sáza diya, tará dase moddima kúla zaibo buli hoi dase international community torfóttu dase hoór. Ar dase ehónor thaimot dase mamela yiánoré goronor dase niki Arkanor Rakhain state or mamelar mutalek becicca zoruri diyan diyona dase hól gora foribó buli hoi international community torfóttu dase hoór. Bormar endilla ar añárar torfóttu dase endilla yiánoré foriyana dase lotfot de hondilla, Bormar hókumote dase bout kisum endilla fonzai ókkol, toriki ókkol dase gorér. Zenne ki tará international community dase Borma hókumotor uore dase sáza dibo hoódde, Borma hókumotolla moddima kúlibo hoódde híyan dase Borma hókumote dase honókkan dase nogosér, kobul nahádde héndilla yó zana zar. Endilla kobul nahádde héndilla nozoror modde lotfa forer buli hoi Mame Sempe fuye hoór. Zenne ki Borma hókumote dase endilla Kachan Piyane, Shan Piyane, endilla Yakhain Piyanor modde dase beca beci dase Rohingyar maiyafuaindore oinno dase other minority dase Borma military ókkole dase maiyafuaindore burai zulum ókkol dase goijjé de endilla asé. Ar dase ehón zenne ki Rohingya koumor maiyafuaindore dase zulum goijjé de héndilla thaim dase 5 bosór hañsé foóñiccé goi. Ar dase mamela yiánor sóiyi buz gorí hoitó saile, endilla diyan diyona dase honókkan ehón hálotor modde dase goríbor nái buli hoi dase hóboror modde Mame Sempe fuye dase hóboror modde hoór. Zenne ki Borma hókumotor dase furafuri dóra zaibo, kiyólla maiyafuaindore dase insaniyot hukuk, human right furafuri diya fore, ya insaniyot maiyafuaindore dase human right nodiyona, maiyafuaindore burai goijjé de, zulum goijjé de yiánoré furafuri taráre sáza diya zaibo. Aró yián hoór, zenne ki Rohingya koumor maiyafuaindore zulum goijjé de híyanor mutalek Committee Discrimination Elimination Against Women endilla cúkkurbare Geneva modde goríbo de United Nation or mocuwara modde dase Borma side or torfóttu dase endilla Pyidaungsu Wungyi ziba niki Doctor U Aung Min dase meeting híbar modde dase uribo, meeting híbar modde dase zaibar asé de híyano zana giyé. Ar Bormar mutalek mocuwara goríbo hoódde híyanor uore International Nengetaga Lu Akware Apue ziba niki Human Rights Watch de Fortify Rights dase ar ítara dase tákibo, ziín niki tarár torfóttu dase Human Rights Watch de Fortify Rights dase ziín niki statement yongan ókkol din híinor dase foóñsaibo, ziba niki Geneva modde meeting goríbo de héçe dase maiyafuaindor uore dase Rohingya koumor maiyafuaindore burai goijjé de, zulum goijjé de híinor dase furafuri statement híin dase foóñsaibo de híyanor yó zana. Ar Bormar Arkanor uttor side or modde dase Rohingyar maiyafuaindore de endilla gura maiyafuaindor uore hálot motafek hoitó saile tará dase zulum goijjé de híyanor dase furafuri CEDAW Committee Elimination Discrimination Against Women Committee torfóttu dase hás gorí mamela yiánoré diyan diyona dase international community, United Nation ottún dase furafuri dase yiánoré dase elan gora zaibo, zenne ki maiyafuaindor uore hondilla kisumor zulum goijjé, hondilla kisumor zulum no goijjé, ar maiyafuaindor human right ore hondilla hélaf goijjé, híyanor dase furafuri dase elan goribo, ziba niki Geneva meeting or modde. Endilla Bormar modde dase 1997 Julai macor dase The Committee Elimination Discrimination Against Women, zeén niki 400 agreement híyanor mutalek de asé, endilla 400 mazé de asé, 90 nangor hísafe de asé, goillá accíl Bormar hókumot. Laci ehónor thaimor mazé de asé, 189 dec goillá asé de héçe de asé, 90 nangor mutabek hoitó sailé, endilla maiyafuaindor uore de asé, insaniyotor hélafor bará de asé, zulum goijjé endilla sóbulla hoitó sailé de asé, yíanor mutalek de asé, hondilla asé, hondilla nái, yían de asé, duniyar ziín niki global ókkol asé, hítarar torfóttu de asé, yíanor elómdar ókkol de asé, fiyacom ókkol de asé, ek gorí, tin zone de asé, mabla yíanor de asé, takid gorí zaibo, zibá niki endilla Committee Elimination Discrimination Against Women's Committee torfóttu de asé, endilla dec ókkol hás gorí, yíanor de asé, diyan di takid gorí zaibo buli hoiyé de asé, Voice of America r hóboror mazé hoiyé, ar Geneva meeting or mazé de asé, Rohingya koumor maiyafuaindóre zendilla zulum goijjé héndilla furafuri de asé action loi zaibo buli hoi, ar Voice of America r biyo hóboror mazé saf gorí boyan goijjé.